Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Кунгож сьӧр студентъёс элькунамы, кызьы соослэн улонзы пӧзе. Тодматскон сэрегамы егит воспитатель Мария Одинцова. Фолк-группа «Дукес», кыӵе со, вераломы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Соос тодо вить-куать кылъёсты. Вӧзаз ӟуч но удмурт сямен вераськыны дышетско. Кунгож сьӧрысь егитъёс. Маин ӧз гучатэ Ижкар палэнысь вуэм куноосты, ми тыршимы тодыны таяз адӟытонамы. Нырысь мон 2007-тӥ арын лыктӥ Удмуртие. Малы ке шуоно, соку мон участвовать кари венгер кылъя но культурая гужем курсъёсын. Нош собере эшшо куинь пол лыктӥ Удмуртие, удмурт кылэз дышетскыны. Но университетын Будапештын мон финн-угор кафедраын дышетски, нырысь отын тодматски удмуртъёсын. Жофи но Иштван — мадьяръёс. Жофи Будапештысь Балаши институтэн радъям программая куинь арлы Ижкаре лыктӥз. Али Удмурт кун университетысь студентъёсты венгер кыллы дышетэ. Иштван яратоно кышноеныз люкиськыны ӧз быгаты. Али вотэс бам пыр юристлэн уженыз выре. Кунгож сьӧрысь егитъёс кыкетӥ арзэ ини удмурт шаерын уло. Татын мылкыд туж мукет. Венгеръёсын ӵошатыса. Яке уг тодӥськы, малы ке шуоно, мон татын кунгож сьӧрысь адями, нош удмуртъёс котьку сыӵе ужтэм сюлэмъёсын куноятӥз монэ, например, но соос котьку туж, туж мусоесь кунгож сьӧрысь адямиосын, соин ик мон туж яратӥсько татын улыны. Кузпалъёс та дыр ӵоже бадӟым сцена вылэ но одӥг пол гинэ ӧз поталлялэ. Тодмато сямъёсынызы, экто мадьяр эктонъёсты, вӧлмыто калыксылэсь гуръёссэ. Мадьяр шаерлэсь шӧмзэ удмурт омыре пыжатыны юртто тани таӵе киужъёс но. Мон финн чильтэр лэсьтӥсько, со вашкалагес мотив. Али соин ик синьыс но хлопоклэсь но лёнлэсь чильтэр сяна. Мар со, пужыяны. Пужыятӥськыны? Пужыятӥськыны но. Яратӥсько со Венгриысь басьтэм суред. Шаерамы улыса, Жофи финн-угор тодос понна пайдаё уж быдэстэ. Удмуртъёслэсь вашкала эмъяськон сямъёссэс эскере. Иштван кузпалыз но палэнэ уг кыльы. Удмурт кылэз дышетон борды басьтӥськиз. Пыриське кунгож сьӧрысь студентъёс понна радъяськись курсъёсы. Иштванэн ӵош удмурт кылэз дышетэ Польшаысь Якуб. Раз я приехал здесь, в Удмуртию, сюда, познакомился с, там, увидел разные надписи и там другие. Я хотел просто познакомиться с этим, понять, что здесь написано, что именно это значит. Знаете, русский очень похож на польский язык. Это же одна группа языковая. Ну, удмуртский как-то совсем по-другому. Поэтому он как-то сложнее, чем русский теперь для меня. Удмурт nyelvben ezek a számnevek, és ez nagyon könnyű. Кунгож сьӧрысь студентъёс шаерамы пӧртэм программаосъя одӥг но тросгес толэзьёслы вуо. Вань быдэс арлы вуисьёсыз но. Нош Удмурт кун университетын 15 ар ӵоже ини кунгож сьӧрысь студентъёс понна гужем курсъёс радъясько. Палэнысь куноос куинь ар ӵоже удмурт кылэз дышетоно но лулчеберетэнымы тодматско. Тани таяз арын кыкетӥ ползэ ини Япониысь но студент но ветлӥз, со сяна Европаысь тросэз финн-угор шаеръёсысь сяна, мукет кунъёсысь но, Германиысь но, кытысь но вуыло. Но озьы ик Америкаысь но одӥг ар ветлэмзы вань удмурт кылэз дышетӥсьёс. Нимысьтыз программа радъяське школаын дышетскисьёс понна но. Дэри шоръёзо школае укмыс ар ӵоже ини кунгож сьӧрысь пиналъёс лыкто. Кылсярысь, али отын тодон-валан люка Индонезиысь нылаш. Мон Балкис, мон Индонезиысь, мынам 17 арес. Мне очень нравятся перепечи. А я здесь делала на традиционной печке уже перепечи, когда я только там первый месяц здесь. И это очень интересно, потому что мне так нравится это делать. Бускель шаеръёсысь но кыдёкысь кунысь вуэм куноос. Котькудӥз висъяське дунне шоры учконъёсыныз, аслыз гинэ тупась сямъёсыныз, кӧдам осконъёсыныз. Но ваньзэсты соосты герӟа одӥгез: удмурт кыллэн жингрес чузъяськемезлы но удмуртлыклы котыр ласянь синмаськон. Горд курткаен, егит, синмаськымон нылаш. Кема туналод, кӧня солы арес? Нош та тышкыльёс понна со Мария Анатольевна. Мария Одинцова, Ижкарысь 106 номеро нылпи садысь воспитатель. Вордӥськиз Дэбес ёросысь Удмурт Лемгуртын. Ки улаз огшоры кӧльы но басма, чебермаськон арберилы пӧрме. Мария Одинцова котьку но дышетӥсьлэсь ужзэ быръён сярысь малпаськылӥз. Но улонлэн вожеръёсыз школае ӧз вуттэ, со азьын ӧсъёссэ нылпи сад усьтӥз. Зэмзэ шуоно ке, пиналъёсын мыным пыр вырыны яра вал. Малы ке шуоно, мон ачим бадӟым семьяысь, и мон пичиез пинал, мон пичи дырысен пукылӥ сузэръёслэн, агайёслэн пиналъёсынызы, и со бордысь ик-а, мар-а мынам со пиналъёслы яратонэ. Егит ӧнерчи нылпи садын витетӥ арзэ ужа. Тани ӵапак та пиналъёс туэ тулыс ини нырысетӥ выпускникъёсыз луозы. Мон валасько, что шедьтӥ аслэсьтым ужме шуыса. И пичи дыръязы особенно, ку соос только лыкто на нылпи садэ, ку соос бӧрдо, и тон соослы вань яратондэ сётӥськод, ӝоггес мед соос нылпи садлы дышозы шуыса. Но соку такое удовлетворение, как будто тон берёшь рубеж за рубежом, какие-то новые достижения для тебя. Мы писали, мы писали, наши пальчики устали. Мы немножко отдохнём и опять писать начнём. Пинал мурт пӧяляськемез но сюлмысь верамтэ кылъёсты туж ӝог шӧдэ. Озьы та ужын валтӥсь радэ потэ кусыпъёсты радъяны быгатон. Зэмос ӧнерчи котькуд тышкыльылы яратонзэ кузьманы быгатыны кулэ. Ӵош шудоно, серекъяно, улон шоры пинал муртлэн синъёсыныз учконо. Пӧртэм вань нылпиос, вань тужъетӥсьёсыз но. Вань нялмытъёсызгес но. Ну, кудъёсыз тужъетӥзэсь, соос мынам, тазь шуом, кыӵе ке конструкторъёс-а, мар-а, вот соослы тон сёт гинэ дась материал, конструктор, яке маке вуриськон яке но, браслет лэсьтон бисерысь или ма, сёт гинэ соослы маке валэкты, маин ке соосты ӟырдаты, тон соосты уд но кылы, уд но адӟы, соос пукозы, аслэсьтыз ужзэс лэсьтозы но кинлы но уз мешать. Таӵе тодон-валанъёс ог вакытэ ӧз кисьмалэ. Син азяз будӥзы нылпиосыз, вӧзазы ачиз но кыдаз, тодон-валан, быгатонлыкъёс люказ. Садике ужан лыктэме бӧрсьы мон куныны нылашъёслэсь йырсизэс уг быгатӥськы вал. Дышетӥз монэ помощнике Оксана йырсиоссэс пуныны. Нош со бӧрсьы со возьматӥз на мыным, кызьы можно лэсьтыны йырси кутэтъёс ас киын. Тани соос кӧня лэсьтылэмын мынам. Мон лачак соосты лэсьтылӥ, но аслам нылашкаослы тани садикын кузьмалляй. Пичи нылашъёслы чебермаськон арбери лэсьтон бордысен улӟиз вылез тунсыкъяськон. Али Маша ас киыныз тани таӵе пельугыос, весьёс лэсьтэ. Таин ӵемгес мон вырисько гуртын. Ӝытазе, выходнойёсы, ку нокин но уг мешатьты. Та ужез лэсьтыку мон буйгатскисько, мон сое шӧдӥсько, малы ке шуоно пиналъёсын уж со всё равно капчи ӧвӧл уж, и кулэ кыӵе ке буйгатскон. Вот буйгатскисько мон та ужен. Егит воспитатель таӵе ужен кӧня ке толэзь ӵоже гинэ выре ай. Но вакчи дыр куспын чебер арбериоссэ дунъясьёс люкаськизы ини. Талы паймымонэз ӧвӧл, уго яратыса но ӟеч мылкыдын лэсьтэм киужъёс соку ик синйылтӥсько. Таӵе кылъёс тупало валтӥсь ужезлы но. Но таяз радэ Маша понна вылӥ дунъет — нылпиослэн шудэн пачылась синъёссы, пайышась тусъёссы но жингрес куараоссы. Милемлы тужгес но тунсыко вашкалаысь кылем удмурт гуръёс но соослэн кырӟанысь кылъёссы. Современный пиналъёс сое уг валало, монъя. А им Туж умой пумитало и туж умой оценивать каро именно пересьёс, адямиос в возрасте, соослы со кырӟанъёсын, крезьгуръёсын будэмын, соос сое кылэмын, и соослы со интересно, мар ке но мукет соослы. Милям ӧвӧл ке мылкыдмы, ми ум быгаты бичаськыны. И соин ик дукесын соос, кин сое яратэ, кин яратэ вашкалаез. Куинь эшъёс: Лиля, Женя, Таня. Вашкала удмурт гуръёсты калык пӧлы вӧлмыто. Асьсэды «Дукес» фолк-группа нимало. Ми кемалась ини бичаськиськомы вал, ми кырӟаса, вераса, вераськыса пукиськомы вал, но собере Бикузин шуиз: ойдолэ кыӵе ке ним быръём. Со вакытэ милям вал сыӵе кыӵе ке яратон дукес дӥськутлы. Туж кельше вал, кызьы со кышномуртэз, кыӵе чебер возьматэ со. Вашкала крезьгуръёслэн чузъяськемзылы яратон улӟиз университетын дышетскыкузы. Егитъёс куиназы ик «Чипчирган» ансамбле ветлӥзы. Нылъёс кырӟазы, эктӥзы, Женя крезьгуро инструментъёсын шудылӥз. Одӥг ужен тунсыкъяськон дышетсконэз йылпумъянзы бере но нош ик егитъёсты огазеяз. Нырысь мон ветлӥсько вал «Чипчирган» но «Экрем корка» ансамбльёсы. И отын мынам уже сыӵе ик, мон шудӥсько крезьгур инструментъёсын, нош со ӧй вал, как бы, асьмелэн, со ӧй вал мынам, со вал кинлэн ке но, или университетлэн, или «Эктон коркалэн». А маке но асьмелэсь, ну, мынам потэ вал маке но лэсьтыны, чтобы асьмелэн гинэ ик мед луоз. Али Женя, Лиля но Таня асьсэлы асьсэос кузё. Мылкыдзыя быръё крезьгуръёс, пырисько пӧртэм ужрадъёсы. Троссэ кырӟанъёсты чипчирганъёсын ӵош дышетӥзы. Али асьсэос но вашкала гуръёсты люкало. Витё, витон манетэн мон кырысь басьтӥ, одӥг витон манетэн шудӥсь мед яй. Вашкала крезьгуръёсты, кырӟанъёсты, чтобы соос медам вунэлэ. Малы ке шуоно, али пиналъёс, даже пересьёс но, со ваньмыз вунэ, кыле кытчы ке но, и жаль потэ, что со озьы ваньмыз луэ. И соин, наверное, первый сыӵе главный целез куке ми со понна кырӟаськом, кылдытӥськом. Туж, туж асме умой чувствуем, куке кырӟасько, репетировать карисько, куке ваньмыз пӧрме. Особенно куке даже вашкала кылъёссэ, даже лыдӟиськод ке со кылъёссэ, малпаськиськод, кызьы со сыӵе, кызьы соку можно вал сыӵе сравнениос, кылъёс малпаны, и отын сыӵе глубокий смыслъёс луо, и да, мон наслаждаюсь этим в первую очередь. Вашкала гуръёсты калык пӧлы пӧртэм амалъёсын вӧлмытон сяна, егитъёс вашкала крезьгуръёсын но кырӟанъёсын диск поттыны дасясько. Бичетысь кылзыны луоз узьыгумыен но арганэн гожтэм кырӟанъёсты. Валтӥсез нош — кубыз, удмурт нылъёслэн жингрес куараоссы но вылӥ дунъямон вашкала чеберет чузъяськоз.